mejuah-juah man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. I bas minggu enda sada kemalemen ateta, radu ras denga kita jumpa arah channel YouTube kami enda, ngorati Kata Dibata, guna jadi palas perenungen i bas PA Morianta. Kekelengen kami kerina, guna ndatken pergegeh, i bas ngantusi ranan enda, i bas ngantusi Kata Dibata enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, ertoto kita. Ajari kami tetap salu kuasaNdu, Tuhan. Irenungken kami me enda kataNdu. Bereken kengasupen man kami. Bereken ukur si ertedeh ate nandangi kuasa ras kebenarenNdu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Moria kekelengen kami kerina. Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, erpalasken 2 Raja-Raja pasal 20, ayat 1 seh ku bas ayat 11. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Kira-kira i bas paksa e sakit me Raja Hiskia, janah menam mate. Nabi Yesaya anak Amos lawes ndai ia nina man raja, "Tuhan ngataken man bandu maka ikatakenndu pedah-pedahndu si perpudina man kerina isi jabundu, janah lanai kam malem, ersikaplah kam guna kematenndu." Ikusur Hiskia ayona ku dingding jenari ertoto ia, "Ingetlah Tuhan, alu tutus ras erkemalangen enggo kulayani Kam, janah tetap kuusahaken ndalanken kai si ngena ateNdu." Kenca bage tangis Hiskia megogo kel atena. Lawes Yesaya nadingken raja, tapi ope denga ibentasina kesain istana si tengah, isuruh Tuhan ia mulihken ndahi Hiskia, pemerentah bangsa Tuhan, janah nina Tuhan man raja, "Aku Tuhan, Dibata nini-ninindu Daud enggo megi pertotonndu, janah ngidah iluhndu mambur, Kupepalem kam, janah kedun ku rumah pertoton kam. Kutambahi umurndu 15 tahun. Kupulahi kam ras kuta Jerusalem i bas raja Asur nari. Aku mpertahanken kuta enda, guna kehamatenKu ras erkiteken perpadanen si Kubahan ras suruh-suruhenKu Daud." Kenca bage, isuruh Yesaya gelah idampelken buah ara si medakdak ku bareh raja, gelah malem iakapna. Nungkun Raja Hiskia nina, "Kai tandana maka ipepalem Tuhan aku, janah kedun ngasup aku lawes ku rumah pertoton?" Nina Yesaya ngaloi, "Ibereken Tuhan man bandu tanda guna mbuktiken maka isehkenNa nge padanNa. Apai ipilihndu? Awih-awih si lit i bas tangga erdalan ku lebe 10 njingkang ntah surut 10 njingkang?" Erjabap Hiskia nina, "Menukah kap erbahan awih-awih e erdalan ku lebe 10 njingkang? E maka bahanlah surut 10 jingkang." Ertoto Yesaya man Tuhan, e maka ibahan Tuhan awih-awih e surut 10 njingkang i bas tangga si ibahan Raja Ahas. Cibarenda me kata si menjadi palas perenungenta i bas PA Moria. Janah tema i bas PA Morianta, "Enggo Kubegi pertotonndu." Salam sejahtera man bandu kam kerina Moria. Ula lit si tading-tading, semangat kita kerina. Kesempaten enda lit paksana pagi lanai banci siulihi. Hargai kesempaten si ibereken Tuhan, gelah katana enda ngembari pusuhta, memperkuat iman dan pengharapan kita kepada Tuhan. I bas kita ngikuti PA Moria enda, pinakit, sakit, enda sada hal si kin enda cukup dekat dengan kehidupan manusia. E maka dehndu megati adi sungkun pusuhta, ula kel min kita sakit-sakit ninta. Tapi e labo jadi patoken. Kenyataan ataupun real kehidupan, manusia pasti pernah sakit. Mekelek ras lahangna nge enda ngenca mbedakensa, tapi kita pernah kena penyakit. I bas kita sakit e, la palah lebe soal si parah. Sakit saja pe kita la kita banci beraktivitas, enda sangat mengganggu kel man banta. Seolah-olah adi banci pilih, ula min kita sakit-sakit ari. Tapi enda me sora pusuhta. Tapi kenyataan terkadang beda dengan apa yang kita harapkan. Em kegeluhen e. Tapi amin bage gia senina Moria, Walaupun kita pernah menghadapi penyakit, bahkan pinakit si cukup berat sekalipun, bahkan lit Moria kami sampai detik ini berjuang melawan pinakit e untuk sembuh di dalam Tuhan. Mari Moria, kita belajar tentang firman ini. Sakit daging kulanta, uga makana ula sempat sakit kinitekenta. Endam si tuhuna perlu kita erlajar. Tapi bukan berarti adi kita enggo sakit lanai lit harapenta untuk nggeluh. Kata Dibata si menjadi bukan berarti adi kita sakit lanai lit kesempatan untuk sehat. Mari kita belajar dari pengalaman si imunculken tokoh si menjadi topik perenungen i bas kita ngikuti PA Moria enda. Sada hal lebe si idah. Adina i bas kita ndalani geluhta sedih, setiap wari pasti pernah kita sedih. Lit kang deba labo arih, tapi jujur kita, usur kal kita sedih. Kai penyebabna? Banyak hal. Bahkan kesedihen e erbahanca manusia lit kang depresi. Erkiteken situasi kegeluhen la terkendaliken, pinakit menahun la kunjung sembuh ras si debanna. Banci mbabai manusia depresi. Salah sada contoh adi sioge i bas 1 Raja-Raja pasal 19 ayat 4. Elia juga pernah depresi. Seh maka i bas 1 Raja-Raja pasal 19, Elia ngatakensa, "Kurang pedas kal kuakap mate." Artina erkiteken depresi ia, akapna adi enggo mate nadingken doni enda selesai perkara, tidak. La e kepeken solusi yang kita butuhkan. Tapi sada hal si erbahanca kita tenang, walaupun sakit, ketika kita masih bisa berseru kepada Tuhan, nungtungken isi pusuhta. Sinen pengalamen Raja Hiskia. Raja Hiskia si lit i bas perikopta enda, ia me raja si sangana sakit mekelek kal. Pinakit si mekelek e, paksa enda belum ada ditemuken banci tambar si ibereken man bana guna mpepalem pinakitna. Janah i bas situasi sakit si mekelek e, uga orang-orang yang ada di sekelilingnya, termasuk kehadiren Yesaya si iutus Tuhan reh ndai ia. Uga ia ndatken sada berita, labo enda si nambari pusuhna, si erbanca ia tenang. Ternyata tidak. Dalam situasi ia berjuang melawan penyakit, sada sisi bangsa Jehuda berjuang ndatken kemenangen guna ngelawan bangsa Asyur. Banci sibayangken uga perasaan Raja Hiskia i bas paksa enda. Dia bergumul dengan dirinya sendiri, dia bergumul tentang nasib bangsanya. E makana tole si idah reh Yesaya. Kai si kataken Yesaya kekelengen kami? Adi sioge i bas ayat 1, tentu adi labo megegeh jelmana ngaloken berita e, banci kita mate rempet dari berita si ipeseh Yesaya enda. Kai kin kapndu si ipesehna man kalak sakit? Sakitna e labo sakit flu, sakit mekelek. Nina Yesaya, "Tuhan ngataken man bandu, bereken pedah-pedahndu si terakhir man keluargandu, sebab lanai bo kam malem, janah pesikap dirindu ngalaken kematen." Uga adi e reh man banta senina Moria. Banci sibayangken uga perasaan Hiskia i bas paksa enda. Tapi ini adalah perintah Tuhan si harus ipeseh Yesaya man Hiskia. Yesaya di sini apakah dia salah? Yesaya ngataken si tuhu man Hiskia. Tapi si idah lit nilai positifna i jenda. Dengan perkataan Yesaya begitu berat untuk diterima Hiskia, tapi endam erbahanca dia sadar. Seh maka ketika berita e alokenna, tulihkenna ku dinding, artinya la lit teman si tuhu-tuhu siakaten, Dibata kal ngenca. E maka tangis ia, wajar sekali, sangat manusiawi sekali apa yang dia tunjukkan. Tapi sada hal si perlu menjadi contoh man banta i je emkapen, bage beratna si harus man alankenna menuju ke dunia kematian. Tapi dia tidak lupa untuk mengingat Tuhan. La lupa ia nuriken kai si jadi i bas kegeluhenna. Ingetna kai si ilakokenna enda man Tuhan, iturikenna bahwa dia setia melayani Tuhan. Tek nandangi Dibata. Nderkuh ia. Jadi kai si inanam Hiskia enda, tentu Tuhan tahu. E maka i jenda ayat berikutna, ketika Tuhan bertindak man Hiskia, ibegiken Tuhan pertotonna. Kai buktina Dibata megiken pertoton Hiskia? Ayat 5 si idah. "Aku Tuhan Dibata ninindu Daud enggo megi pertotonndu." Selain Tuhan hadir untuk menyelesaikan masalah bangsanya, Tuhan hadir menyelesaikan penyakit Hiskia. Berekenna kesembuhan, pagi pe enggo enda datndu ulihna kesembuhan e. Artinya terbukti sekali cara Tuhan bekerja menyelesaikan masalah orang yang setia kepada Tuhan. Berekenna kesehatan, idungina permasalahan e, bahkan sebagai bonus yang Dia berikan kepada Hiskia adalah, "Kutambahi umurndu 15 tahun nari," ayat 6. Artina perbuatan Tuhan yang begitu hebat dan ajaib, senina Moriaku, bukan datang begitu saja, tapi terkadang melalui beban berat si ialami kita i bas kegeluhenta. Tuhan izinkan itu terjadi bas kita, gelah beban si mberat e jadi pengajar, pengingat man banta, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Apakah kita bersungut-sungut ketika terjadi beban si mberat e? Ntah sikataken, "Kai nari kal nge deba, o Tuhan? Enggo kel aku ertoto man bandu, enggo tutus kel aku, tapi masalah hidup yang begitu berat tidak pernah lekang dari hidupku." Ntah e kin belas-belasta. Belajar kita tentang Hiskia. Persiapken dirindu kerna kematenndu ningen e. Tak ada orang hidup di dunia ini gampang mempersiapkan guna kematenna. Labo gampang berdamai dengan penyakit, labo gampang berdamai dengan kematian. Semua itu butuh proses. Banci enda silakoken erkiteken persekutuan yang hidup itu nyata dan terbukti mengubah hidup kita. Enda me si ilakoken Hiskia. Jadi senina Moria kekelengen kami, rikutken bage gedangna ayat enda. Tapi ate kami si menjadi inti pemberitaan si angkatken kami i jenda emkapen, Dibata megiken sora pusuh kalak si ertedeh ate ras erpengendes secara totalitas man Tuhan. Tuhan melihat bagaimana ketulusen hatita, bagaimana iman ras pe kesetianta man baNa kerina iperhitungken. Saja Tuhan mau melihat apakah kesetiaan itu tetap kita miliki ketika kematian ada di depan mata. Enda perlu sirenungken. Adi selamat, meriah ukur, aman geluhta, siapa pun sanggup. Tapi ketika maut itu sudah menjemput kita, setia denga nge kita erkiniteken man Tuhan tah lang? Banci saja Hiskia tangis terus. Tapi icidahkenna dia boleh menangis, tapi dia jadikan Tuhan itu sebagai teman, sahabat satu-satunya, guna mengerti akan bahasa perukuren si hanya Tuhan yang tahu. Enda me si icidahkenna. Jadi, senina Moria kekelengen kami, kita nggeluh i bas dunia enda boleh berduka. Kita hidup di dunia ini boleh kecewa. Kita hidup di dunia ini boleh mengalami penderitaan. Tapi ingat, e sarana, media yang dipakai Tuhan untuk menunjukkan kemurnian iman kita kepada-Nya. Jadi ula menyerah, ula mengeluh, dalani dalam penyertaan Tuhan. Kai si ipindo kita ras si iperluken kita, jika dibarengi dengan iman dan pengharapan si megegeh man Tuhan? Tema Morianta ikatakenna, "Enggo kubegi pertotonndu." La gia denga terjawab doa kita sampai detik ini. Jangan kataken bahwa Tuhan la begikenna pertotonndu. Langa gia sialoken ulih pertotonta sampai detik ini, senina Moriaku. Jangan pernah salahkan Tuhan. Tindakan Tuhan selalu yang terbaik bagi hidup kita. Langa gia lit titik terangna ulih pertotonndu. Ula e dalinna kam nadingken kinitekenndu. tapi tetap setia. Amin pe dibarengi dengan pergumulan yang begitu berat. Amin pe dibarengi dengan air mata yang mengalir. Amin pe dibarengi dengan ketakutan hidup. Cari Tuhan. Datang kepada Tuhan. Gelah banci kai si menjadi doa kita selama ini, Tuhan dengar dan Dia kabulkan, memberikan yang terbaik bagi kita. Enda me si menjadi bahan PA Morianta. Mari sinen si menjadi aksita lit dua. Ibagi Moria ku bas telu ntah empat kelompok, enda sesuaiken, rikutken i ja kita tading. Nomor sada, turiken penggejapen ras pengalamenta ntah isi jabunta paksa sakit. Seh kal buena man turinken Moria. Boleh situriken, tapi jangan sempat membuat orang lain tidak percaya kepada Tuhan. Tapi kai pe si alami kita arah pinakit, giringlah kesaksinta guna membangkitkan iman orang lain. Nomor dua, i bas kelompok e ipepulung gelar-gelar teman perpulungen ras keluarga si sakit, e maka itotoken alu doa berantai. E kin ngenca gegehta. Hidup kita tidak bisa terlepas dengan doa. Ketika lit kerinduan kita untuk saling mendoakan, i jem kita sama-sama ipegegehi. Tuhan itu ada bagi orang yang tetap memanggil nama-Nya. Tuhan itu ada bagi orang yang membutuhkan Dia. Dia tidak jauh dari hidup kita. Dia hanya sejauh doa bagi kita. Tutus ertoto, saling mendoakan, hidup dalam doa dan pengharapan adalah identitas si perlu siwujudken i bas geluhta. Selamat mengikuti PA Moria, man bandu kerina Moria kekelengen kami. Tetap semangat, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajar kami tetap mengerti ras memahami kerna Kam. Pimpin kami, Tuhan, gelah kataNdu e jadi sada pergegeh man kami kerina MoriaNdu. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin.